Hello family members, welcome back once again after a long time. Bishi din hoi jaise video nadali na. Na hoi na thakise, thaka majore sathi ekjon pra tai la channel promote kuribo para ahina ase de. To aji tai osor te pongja toh moi la family members kiman ase, moi description te dali dibo tai la link. Etu ke jai na view kuribo na paribi aru like kuribo na paribi aru subscribe kuribo na paribi. Ekjon ekjon ke morom kuri na ekjon ekjon uthai dibi. Aru apni khan newcomer ase koile toh moi ke bi like, subscribe kuribo na paribi koina etu janai di ase. To apni khan la channel ase koile bi moi ke link pathai dibi, comment te likhi dibi, ena naam, ena naam likhi na pabo na. To moi bi jai na apni khan ke eneka support kuri dibo koina etu janai di ase. To tai kiba bike te birai thake na? Yeah. Bike khan te birai na view khan dekhai, ki ki na birai thake. Tai la video ke sai na jani jabo apni khan. Aru etu ekla nohoi. Dukan te sai sabo TV khan dekha bi dekhai na? Yeah. Aru etu TV la signal khan biya hoi jale bi tai banabo pare. Contact number lage koile contact number di dibo. TV khan signal khan biya hua etu khan banabole. Aru TV, etu phone khan toh nai na? Phone toh nai. Tate dekha toh saman bishi ase, moi olop piche te dekhai dibo. To tai kina la type te video banai ase, brother ke bi ekbar chance di. So, hello everyone. Biswas ase, sob manu bhale ase ni? Mor naam toh Anok Sipro ase. YouTube ekta chutu, chutu ekdum chutu majot te bi ekdum chutu la channel ekta ase. It's been a while, moi saal toh bishi hoise YouTube laga channel khuli na. Maybe etia koa ase na, I never get time, moi time napai live jabole, because I have to maintain my business. Moi business sambhal kuribo lagibo na, to time bi napai channel vlogs banabole. To moi bi apni khan la support lagi ase. Aro bishi time hoise, mane channel toh banai kena nohoile bi subscriber ekdum komti. Etu toh apni khan la galti bi nohoi, moi la galti ase, because I never vlog na, moi vlog nakura pra moi la galti ase etu toh. Subscriber napai kena etu la biya pa la bi nohoi. Bro, aji na aha bi bishi khushi paise. Ekta ekta ke promote kuri dina, age te loi jabo ena koa toh moi toh bishi khushi paise tai ke bi. Aro tai laga bro laga channel te bi sabi, subscribe kuribi. Moikhan ekta ekta ke support kurile age te jabole paribo la ase na. Etu ase. To moikhan etia tai ki banai ase, ki bikai ase, etu saman olop dekhai dibo koina. Ekbar aro ahi ase. Etia toh moi ki bikai ase, aro moi la dukan te ki rakhi ase, etu dekhai dibo sob manu ke. Sai lobi, extension cord bi ase, aro mobile charger bi ase, earpiece, earphone, headphone khan bi ase, aro headset etu Bluetooth laga na. Etu tu Bluetooth la ase ro na? Hoi, etu. Bhal ase ro. Ekdum cheapest price ase de. Ekdum cheapest laga ase. Ami pai jabo. Kunba toh dam bishi hoina, price bishi hoina customer bi naloa bi thaki jabo na. Etu aru ekdum affordable price laga ani na ase. To etu wala toh? Etu toh 100 piece ase. Aji toh pura toh Tata Sky thakise, nohole etia toh Tata Play te convert hoise. Tai toh dusra company toh nohoi de, tai la Tata Play ase tai na. Tata Sky ase tai. Company pra naam tu etu change kuri dise. Oh, alag change kuri dise na? Tata Play lagai dise. Aro headphone khan, earpiece khan pura tate ase. Sai lobi, aro Aro etu TV khan toh? Etu tu neck band. Neck band, Bluetooth laga ase etu. It costs only 400 rupees lagai ase. Bishi dam la bi nai. Gari chola khan karne bishi bhal hobo de. Gari, hoi, gari chola khan bishi bhal hobo. Aro TV ase, ajikali la TV ekdum bhal ekta ase, kile koile mobile te moikhan tempered glass laga na, tempered glass laga TV tu ase, mane bishi bhal ase. To marile bi naphati la TV ase. Aru etu logote etu laga product tu bishi alag ase. Kile koile etu tu phati wala nohoi etu TV tu. Sob chor marise na. Matol mari jai no. Aru bishi bhag tu smart TV use kuri ase, normal TV tu bishi bhag nala hoise na. Smart TV tu tomi jani ase, YouTube bi sabo pare, Netflix bi sabo pare, aru Facebook khan bi sabo pare de etu ase na. Sob etu la ase, sob smart TV ase etu. Aru Tata Sky khan bi rakhi ase, lagi gole toh etu set para dibo. Aru ekta kotha ase, bro laga channel, tai laga channel through tai la channel para ahise koile toh kun lucky manu hobo sabo de. I will choose, moi tinjon pick kuribole ase. Tai laga Bro laga channel la through ba aise bole. Moi tinjon, hoi, tinjon Big Bro. Etu la opor te upai nai na. Tinjon. Ai lo re, sosta ma lo re. Price to ekdam bhal bhal dibole moi try kuribo. MRP pa bi ekdam komti, moi loa laga price pa bi dibo moi. Chalo, chalo, sure. Aro etu moi etu sure ase le, sure ase le, bole na. Photo laga frame, photo bi banai ase, etu tu dusra logote tu ekdam cheapest pura ena di ase. Including etu photo bi banai di kena na. Hoi, price tu kiman ase etu la? Price tu 300 pra ekdam di ase. Etu tu dusra logote compare kuribole, tai khan logote, etu tai khan logote kina kobo, customer tani lobole ena kobo lagibo nai. 300 pra apni logote sosta te paise de. Already photo printing kurina dibole ase. To sabi. Sai lobi, moikhan kina banai ase. To picture khan bhal bhal banai ase. Aro etu TV tu size tu dangor, kiman dangor hoile apni ke pai jabo. Etu tu moikhan order marise, 18 lagi de order marise. Etu tu kiman size hoile bi pai jabo. Wall mounting la ase etu. Chutu side bi pabo aro dangor bi pabo na? Dangor bi pabo, chutu bi sob. Kiman inch ase etu tu? Etu tu 32 size ase etu. Sob na? Hoi, 32 size. Aro product tu etu flat TV tu, LED TV tu wall te hang kurina rakhile bishi bhal ase. Hoi, hoi. Etu table te rakhile aro ekta risk ki ase na? Hoi, hoi. Erai dina hati jabo na. Aro TV tu aro koa nishina, etu tu try kuri sabi. Etu tu bishi bhal TV ase etu. Tempered glass laga na. Marile bi na photo la etu ase. Chalo, chalo. Hello family members, aji la video tu iman te end kuri dibo. To koa nishina, moi la channel ma through aise koile tu tinjon manu ke accept kuri koise de. Olop ki hoile bi, TV hoile bi, Tata Sky hoile bi, aro headphone hoile bi, ki la saman hoile bi, tinjon manu ke sosta, olop sosta pra dibo koi ase. To contact number lagile moi ke koi dibi, moi pothai dibo. Eneka sosta par ne loi lobi koina etu janai di ase. To next video te log pabo, aji la iman te end kuri dibo. Bye bye.